Silo nolum léngkanyé, Oying Bari ko. Oying Bari dém itak, ngolukké appíngké kinnam director Dibakar Pegu, odokké Monbang Sarbeswar Kutumb. Buluk Oying Bari dé sokké arombo dak. Sé bulukké bhindi ya. To sé bulu dunduli amíngé masango dung. Na bulu pura robam malakla latak. Tani kídídé élé bari arangal dung. Bulu kapé ager gerdak je édémsin kalapé. Kérgama bulu Oying Bari atí kanggamnam légangé tongi ukum kosin molíktak. Ukum sé kangkano dak. Ngolusin dobek menyepé bar. Leyom lupolana. Lu kyo ya pako mindak bonampé ida. Jok jenggam dak bonampé ida. Sé jika. Oh. Jika sin dung, jika sin edubo. Sin dung. Oh, begenang apun pundungonampé idak. Lo ager gera dung. To, sir, okkon sir? Mane, well, arík sé ngolu si igabo dung. Émmílo organic dogla, okai rasayanik dog difference dém sammílo. Rasayanik émmílo ৰাসায়নিক পদাৰ্থৰ প্ৰতিটোৰে এটা মানে বেয়া এফেক্ট এটা থাকেই, স্বাস্থ্যৰ প্ৰতি ভাবুকি থাকে। ৰাসায়নিক সাৰেই হওক বা ৰাসায়নিক যিকোনো দ্ৰব্যই হওক, ngoluk মানৱ দেহত মানে বিৰূপ প্ৰতি মানে okai প্ৰভাৱ হেল্থৰ কাৰণে, হেল্থৰ কাৰণে মানে বিৰূপ হয়। To émmílo maximum sim siro, kinam ramnam sabi émmílo maximum বেমাৰ okorok kadak émmílo ngolu do okai ৰাসায়নিক সাৰযুক্ত খাদ্য খোৱাৰ কাৰণে ngoluk বেমাৰ বেছি হৈছে মানে আমি পাওঁ। Émmílo ngolu émmílo sabgela ajjoko ngoluk leke kari ikampé. Obau kapila isal dosa botak ji. Édém bikapé ikang kedun. Kosto yadak bonai. Ajjo kosto yadak. Rasayanik dé milíngmíl bagampé, aire dak apun dé pundak tapumé domang. To ngolukké sém pura urpé dobo morakbo. Aire sina. Aipé mane production dé milama. Émdaggom ngolung dopai jetia. Ngolu édém dogesul sitailingém. Ajjo ajjok dogel turpé nan man kedun. Isi pana. Ada bonai sa. Apa subak sa bulu okai sana upudu na take. Take sém upudu mane ngolu to kopu ko lepam ni dun na. Kopu? Kopu dé okkon sir? Kopu dé bangko. Bangko apu, kopu. Oh. Bulu pura labin lab dosul dun. Oh. Okkom idun kai? Ngolu bari mopun bari. Nolu lodí sé mopun kam gídang né? Attare milik tang mosab lagi orang dopai. Ei dak, odokké sir bulu garik sé dek tani ager ger duna bidak dorik gelai germotak son nai. Arik song malgai son. Mopu dune kai. Sido kona bangko ko lepam na na. Kona bangko. Nere puta nere. Puta ne bangko. Parila tu tulam. Sita bangko émnam. Sita bangko dé ma. Sita kona bangko. Sita bangko dé mihi mihi gela. Ada yuta lo gela. Sam kopu émnam na. Kopu bangko e. To take iko rui rui so, tap tap rui so. Oko oko mitan. Oko oko aru. Ngolu bhendi tung, odokké take, odokké fresh bean, dangbodi tung, mursu, bhut jolokia ajjok itung, odokké bul tiyom letung, bhat kerela, odokké kundoli. এনেকে আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ অকণমান খেতি ngolu বাৰিষাৰ খেতি। Acha. Nolu inam oi song na. Appulo gang hupak okola yalo. Well, appu édém yang aya adu na émmílo. যিটো বেছি দিছে, édém sappai. Motamuti supak ngolukké fresh bean, dangbodi, odokké bhendi. Ada. Okai bun mursa jog itagai. Ngolu kolo sine lenkum ainampé mérung. Odokké mursi sé sine kabotomang. Eibar ngolukké lenam poddhoti sé nai tomang deri rung kan asolote. Ngoluk iyanam sé mehnot kang. Ngolu mehnot pito lockdown আৰম্ভ হোৱাৰ পাছত ngolu méto émpé dutai lingém. Hai ngolu émpé dungkíla émna. Sakori bakori mara jula kom pamang. Cinema ngém soli tokumang. Cinema ngém ibodak. Producer ké poisa ngém bikumang. Ako release dot biye kumdak solai gela sin dé ngém cinema ngém kabimang. Ticket dok muilo dé 20 tokko bitíl dungkang. Alu guti dam dé 80 toka bipakkang. Tulang 200 toka bipakkang. Kapturi. Kai. Aík alak so kitur kíla émna. Kola manggom. Aík dona mau dém ikíla émna na ikal karu. Aidak sir. Actually, sir bí ajjoko ludak bona, émpigela sir na ngolu kabek tul dura bulu actually tani kídídé byotikrom bulu aipé porishrom ida. Édé sir ké dialogue na. Karon ngolu Mising cinema kídí sé édélo sinda red bahidoma producer sipak dak bla dugla ludak bona sir bulu. Kintu sir bulu prai ngo antu dokké kabom sul gítak bulum to bulu aipé porishrom idak. Ledu bone. Kopu bangko. Bhendi. Ingbar isa dikon? না, এইবাৰ ngolu inam sé tu 9 বিঘা। টোটেল মাটি আছে nokké 12 বিঘা মাটি। বাকীখিনি আমি এইবাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰিম, খৰালি ছিজনৰ কাৰণে ৰাখি দিলোঁ। মানে এইবাৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰো অলপ কম, জেওৰা তেওৰা দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সাৰ যোগান দিয়া, মোৰ কাজক প্ৰব্লেম কাম, দেৰি বিততো। আমি অহাবাৰ গোটেই sém ipé émna médung। ভগৱান যদি জীয়াই ৰাখে, আপোনালোকৰ পৰা মৰম চেনেহ, আশীৰ্বাদ বিচাৰিছোঁ।